tog bahan sangoy tongoy ko desi tog bahan ini desi tog bahan sango ito desi tog bahan sangoy tongo nako thayi tini ang ito orang hangkai abang ga asongjak iko asongoy tongo mo hangga desi tog bahan abo hangkai biryani mai biryani iko songoy kari jak tongo ro ordek songoy kari jak ro dabon no khayoy mai biryani tini chalai nai chong mai biryani songjak tei tog bahan muni tongko desi tog bahan jambura ang telang na baga khago joni khar jambura thai noi yango hangkai ko to awani tok no mana bagiri mani ko ani tok ikon ko bin pusa sini parai obo hangkai sini parani lama obo ayang kai sorok hangkai himai rok obo jotun sini kheta mamang sini para tongtok ngui tongkha mai rok jotono kheto borjak iko mai baham soka ayang karabat bagan yang barabat bagan jotono sini rabar bagan mamang na obo jotono sini rabar bagan mamang amo anda rasoni niko pukiri sini obo nga pukiri o jaga ni aro motini jungna ba aro hana hinai tinago ba songka akobangma iko obo hangka ani nok tangjak obo hangkai ang phaika hangkai tong phainya hinai ani nok tangjak obo hangkai iko nok kaisa sikon sasa tangjak mani ang parao obo hangkai sini para khup tongtok nongoi tongo ihi thendri bo phang tolao ang tabo nabar sip tongo thendri bo phang tolao hangkai ekdom thanda sida nabar nangoi tongtok ngoi tongo ro ani tok rok berai salai tong ko tok labo asuk torka hi tok musuk torka tini kaisa rathaka te kaisa talang nai barao talang sai nai ang te kaisa ani tok bangoi tong khai obo ha kosoi kaljak ani mani ang narono purunai ani chikon sanok barao tangjak mani iko tiko paiyaku oro si rapat ro gali jak ko rapat treo toni jak ani noi ko oro pisale pakha muti siku ani no ko tin buka kutuk sakawa iko sakawa kije le pakha le pajaya ko tola handang dong ora bo nawar nangoi obo ga sini nok ang tabu nok ganti o thang tongo teusia ani mui buting khanai jana kho ani mui songmani buting ani ko kha taboka garam masala riwoi kari sinai ang muyo
udah munka naik na ko alu to munka norong mun thaka ko tidak bisa ko amung thaka sai malia mun nang khamui tiknya to neo kari nai ani mui mun nang kha ani mui mun ni kari pai kha ta buk kai ang to ko sinai munai baik sui tongo ini baik sui pai kha ang to ko nai ang tabor asani kai seng a talang nani aborok khulung nai jarona friend song norok nai di iko please bisingo iko aku raku kiri ni ramani hi abo talang nai te iko te sa abo a nola a abo talang nai bazar abo khajak tong yang tola wa hangka abo khai ma songsa nai tui bo kango uske tui kang kai tôi có bay khai hàng cái trồng pal khai máy ra lại này nay xong cho tôi có bay khai mà khai tôi có bay xí cái ready rồi có rác anh mà bữa súc lạc cả rồi có rác ra lại nhà ba gói anh bay tôi có nát hàng gó bay tôi có ya cái này phải cái anh tôi có cái trồng ra lại này có cái friend xong thì ní nó có phải mà khúc trồng thọc cá nó có phải khúc buka rok tong thoka khaya balok ma bai okay tabok kai tui khopchan nonggan ako tui kangui tong kha tu kona bagai reading za ang tabok tui nongna tui kang soka chat khaya balok pani puri chalai tong sung tabo wate seksei ko pani puri sanam boy alo mosde lebu butuy busuk cái thọc cái có pani puri